Oke guys, welcome to my channel again. Kali ini gua mau ek nguraknya. Ngurak oh. Kenapa bunga saya Mau begini? Ke Cipulus yang terletak di Sodong Hilir, Desa Muncang, Kampung Sudi. Bung Indra. Naon ya ngaburayak lah. Ambil dulu umpan belut ya. Jangan lupa subrek. Bung, kali ini kita mau ngureknya ke arah mana dulu nih? Ke Cipulus. Cipulus ya. Ya, yang bawahnya itu Gunung Monyet. Monyet. Iya. Heeh. Perkiraan ada yang paling gede segimana sih? Oh, Apanya? Belut, belut. Oh, belut. Udah gini nih. Anjir. Ini cowok Amon ya. Anggota sudah siap akan menuju TKP. TKP. Pasukan belut. Siap. Bye. Aduh guys, malah kecegat hujan kita. Akhirnya kita berteduh di warung Teh Sani. Ini nih kalau kita mau ke Cipulus, di sini bisa beli minum, beli cemilan di warung Teh Sani ya. Cemilan 10. Ini kawan-kawan kita juga sama tuh, malah boyucuk itu kehujanan. Hujannya deras guys tuh. Lumayan lah. Kita nunggu kalian kalau mau mancing belut ya, ngurek, bisa mampir dulu di sini di warung Teh Sani, menyediakan berbagai cemilan, yaitu ada basreng, apa lagi nuh, cilok ya, cireng. Oh tah nu ya, pokoknya mah minuman Indomie bisa. Apalagi kalau kayak gua sekarang nih kecegat hujan, bisa lah di sini. Aduh, kali ini kita bertemu dengan Emak juga nih, membawa kacang, jagung. Itu paling mana, Mak? Tos di mana? Oh, pada Kasudi di kebon ya teh. Nah, teh nyandak gulanya. Ai gula sabungkus sabaraha sakieu enak? 20 tuh guys, kalau ini gula aren asli nih, 20.000 sebungkus. Ceramah ke open Q&A. Aduh, ini kacang dijual, Mak? Kacang jagung, ai nu kieu kacang sabaraha? 5.000 dua. Oh, 5.000 dua bungkus ya. 5.000 dua bungkus. Nu kieu 1.500 ya. Iya, non tiwunya. Ya turubuk, bukan jagung guys. Terubuk, terubuk. Turubuk, turubuk itu buat di sayur. Sabaraha nu kieu? Kemana kemana, Jack? Oh, 12 ribuan sakantong tuh. Yo, kesani sok-sok rek meuli. Oh, aing Heeh. orang kehujanan. Oke guys, kita melanjutkan perjalanan lagi. Hujannya sudah reda. Aduh, mana nih? Jalanannya agak licin, licin, licin leur anjir. Ini akses menuju sawahnya. Aduh. Ayo. Anggur. Anjing eta ada ini aloh. Seluruh. Sawahnya di sana guys. Kita lewat sini. Wuh, wuh, wuh. Kita harus teriak-teriak guys di sini. Soalnya agak banyak yang bergelantungan. Monyet-monyet ya. Jadi kita harus teriak-teriak biar nggak pada nyamperin. Ah, ya gitu meren. Ya, ya kebun samponya. Oh! Oh, oh, agak lah tuh kalau namanya gandeng. Oh ya, oh ya. Indra, gua tuh ame station, mak. Ah, Iko kimochi. Ini Gunung Pongporang ya guys. Ya, nu edan dah. Gunung Pongporang. Oke guys, kita sudah sampai ke lokasinya. Teman-teman kita ada di sana lah, di saung itu lagi pada bikin nasi lewat seperti biasa. Dan ini rekan-rekan yang lain lagi udah ancruk ke ini nih sawah nih, udah mau ngambil belut. Ini Gunung Pongporang, namanya gini Gunung Pongporang, letaknya di Kampung Sudi, Gorowong, Desa Muncang, Sodong Hilir, Tasikmalaya, Jawa Barat. Udah nyampe saung. Lagi pada ngaliwat. Gues, gues. Di lemur mati ceuli herang panon ya. Teu boga duit, boga duit. Ngaliwat teh, heeh. Pokokna mah di dinya mah kieu. Oke, di sana kayaknya udah dapet lubang ya, guys. Eta naon bol ongeng-ongengan. Nih guys, Nyari belut. Nyari belit. Aya nyedot deh. Teu acan aya. Margi belutna teu acan ka laluar. Ih, nyangkut, bro. Aduh. Selanjutnya, guys. Tadi kita gagal mulu. Lubang curug bukan lubang belut. Nah. Sumber air Gunung Pongporang nih di Desa Sudi. Wah, mulai eksekusi. Lain dina liang cai ditu. Ah. Turun. Gimana? Belum ada keberuntungan ya, guys? Belum. Nemu lubang curug lagi, lubang curug lagi. Anjay. Ternyata udah banyak curug ke daerah sini. Ya, benar. Bagian curugnya ada yang gede, ada yang kecil. Herannya gitu aja. Nah, Kebanyakan curugnya gede-gede. Curug naon? Kalah lieur karena mamasnya itu. Aduh. Kita ke Bung Pino. Bung Pino belum membuahkan hasil juga. Belum nih, bro. Aduh, gimana nih, guys? Kebanyakan lubang curug ya. Aduh. Banyakan lubang tak bergoyang ini. Oh, aduh, buah edan. Berusaha terus. Belum strike. Oke, kita mulai ngasruk lagi. Lagi sono tidak ada. Nu kieu nya. Banyak pohon kacang, guys. Halik, si halik. Aduh. Uing ti dieu kieu nya. Hah? Uing geus kata ti dieu mah. Koak apa tahu seupan rek. Jangan liang belut. Mana, guys, menang mana? Kita lagi ngunur kacang. Bangsat kacang aja. Ini kacang ini berkhasiat, guys. Khasiat apa, Mas? Biar enak kulitnya. Heeh, bener. Lagi bangsat ya, guys. Ya, guys. Baik, sia bangsat. Bejakeun sia bangsat. Wah, Barang bukti. Da iya no aya na putrana nya. Jadi sini banyak lalap-lalapan, ini enak banget nih. Min. Anjing, strike. Ibu je nge-strike tuh. Udah ada yang menang satu kali. Ini Bung Indra dapat mana, Bung? Oh iya yo. Ini dapat belut satu Bung Indra. Belut listrik. Mantap, mantap, mantap. Teu menang wae, kerek menang hiji itu anjay. Kita lagi ngurek nih. Lagi ngurak, ngurek. Kita ke sumber air ya, sumber air yang salah satu sumber air di Desa Muncang. Ini kita ke sumber air nih, guys. Woi. Nah, kita udah nyampe ke sumber air. sini. Ini dibangun. Udah dibangun, udah Mana di dia mah? Salah satu sumber air di Desa Muncang nih, terletak di Gunung Pongporang. Ah, iya. Iya, bener nih. Ieu teh lalap euy. Mau bikin nasi liwet nih. Keindahan yang diberikan Tuhan yang berada di kaki Gunung Pongporang. Kita lagi memanfaatkan alam nih. Ini kita bukan bukan mencuri, bukan. Bukan. Kalau udah ada di hutan, hak milik. Hak kula ini hak kula. Ini kita mencuri, ini hak kula. Hak ulah ini ya. Dan ini salah satu sumber air. Sumber air sudah kan. Anjing. Bantuin mama cebokin tapa. Aduh, hak ulah. Hak diala di aku lah. Di sini jangan Aduh. Ini caliwara. Oh, jangan caliurah euy. Jangan sembarangan ya, guys. Heeh, punten ya. Maaf ya. Bagus. Bisa masuk. Nih, guys. Ya, langsung. Doang. Saya orang tua di sini. Mana tuh? Ini orang tua. Anggur. Dah apa karena liang si Dani? Tong boroning liang belut. Yang itu loncat ya kecil. Anjing. Iya, cenah ya wewe di Ciputat. Lain anjing ya di rumah. Bebek ini. Ya tuh, Jil. Hey guys. Nying, kesoledat aing. Ano? Anjing, anjing, anjing. Ku itu atau cocok tuh. Cing bleng. Mang Indra ya, Mang Indra. Enggak kena tak Indra. Siapa bawa kabeh itu.